Шупашкарти Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫийӗн хывнӑ каҫӑна пилӗк ҫул каялла хута ямалла пулнӑ. Ҫак хушӑра унта темиҫе подрядчик те улшӑннӑ. Ҫавах та ҫуран ҫӳрекенсем унпа паянхи кун та усӑ кураймаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗ объекта кӑҫал туса пӗтерме шантарать. Чиновниксем сӑмах пани хальхинче тӳре тухаять-и тата каҫӑна мӗншӗн ниепле те хута яраймаҫҫӗ? Ҫакна Халӑх фрончӗн эксперчӗсемпе пирӗн корреспондент Ирина Николаева тӗпчерӗ. Республика тӗп хулинчи ҫакнашкал пӗрремӗш каҫӑ халӗ вӑраха кайнӑ объект шутланать. 48 метр тӑршшӗ, виҫӗ хутлӑ ҫурт ҫӳллӗш конструкци ним усӑсӑр ларать. Кунти тахҫанах кӗтнӗ объект, пилӗк ҫул каялла хута яма палӑртнӑ объект. Ҫак кӑткӑс вырӑнта ӗнтӗ тетпӗр. Нумай ҫуран ҫӳрекенсем, ҫул урлӑ каҫакансем. Ҫак ҫул ҫуран ҫӳрекенсем валли хӑрушсӑрлӑх пултӑр тесе ҫак объекта хута яма плансем тунӑ. Каҫӑна Сӗнтӗрвӑрри ҫулне тӗпрен юсанӑ чухне хута ярасшӑн пулнӑ. Анчах пӗрремӗш подрядчик Чувашавтодор компани панкрута тухнӑран аслӑ ҫула та пулин туса пӗтерес тенӗ. 2016 ҫулта тӗп хула администрацийӗ ҫӗнӗ конкурс ирттернӗ. Храмов предпринимательпе 31 миллион тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Тепӗр ҫулхине объекта хута яма тӗллев лартнӑ. Пӗр-пӗринпе килӗштерейменрен патшалӑх контрактне татма тивнӗ. Шупашкар мэрийӗпе подрядчик иккӗмӗш ҫул судлашаҫҫӗ. 2018-мӗшӗнче ӗҫе вӗҫлеме пикеннӗ Фролов предприниматель те ҫак сӑлтава пула каҫӑна хута яраймасть. Ӑнлантарать тӗп хула администрацийӗнчи специалист Дмитрий Денисов. Ун сӑмахӗпе, кӗпере туса пӗтернипе пӗрех 90 ытла процентне вӗҫленӗ. Ҫутӑ хатӗрӗсем, видеокамерӑсем, пушар сигнализацийӗ вырнаҫтарнӑ. Юлашки подрядчик тавлашуллӑ самантсене пурнӑҫлаймасть. Храмов усӑ курнӑ материалсен, тунӑ ӗҫсен пахалӑхӗ тӗлӗшӗпе тата лифт пирки суд пырать. Проектпа килӗшӳллӗн сусӑрсем валли кунта ятарлӑ лифт пулмалла. Анчах ку таранччен ӑна никам та курман, тет Дмитрий Денисов. Унсӑр пуҫне шалта юсаса тирпейлемелли, урайне ҫуса тӑма шыв кӗртмелли юлнӑ. Юсав вӑраха кайнипе пӗрлех халӑх фрончӗн хастарӗсем кунта ытти ҫитменлӗхе те асӑрхарӗҫ. Тӑрринчен шыв аннӑран тимӗр тутӑхма, бетон стенасем сарӑхма пуҫланӑ. Ҫавах та чи пысӑк ҫитменлӗх – проектри йӑнӑшсене пула кӗпер тикӗс тухманни. Ҫавна май халӗ пысӑк хушӑксем тӑрса юлнӑ. Проектпа пӑхӑнса тунӑскер ҫак урлӑ кӗперне сыпӑнтарма конструкци вырӑна ларман. Ҫавӑнпа та вӑл пуласлӑхра ҫул урлӑ каҫакансенче хӑрушлӑ пулма пултарать. Тепӗр ӗнтӗ ҫитменлӗх вӑл пире интереслекен ыйту, мӗншӗн-ха ҫак ҫул хушшинче, пилӗк ҫул хушшинче объекта вӑхӑтра хута ярайман эпир. Патшалӑх енчен тӗрӗслекенсене ҫырупа тухатпӑр та ҫак объекта вӑхӑтра паянхи ҫулта хута яма тӑрӑшатпӑр. Хула администрацийӗ проектпа смета докуменчӗсене тепӗр хут тӗрӗслеттересшӗн. Унсӑр пуҫне лифт тӗлӗшӗпе авӑн уйӑхӗнче суд йышӑнӑвӗпе ирттернӗ экспертиза хатӗр пулать. Анчах ку ыйтӑва татса памасан та ҫулталӑк вӗҫлениччен кӗпере унсӑрах уҫма палӑртнӑ. Ҫав хушӑра Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинчи светофорпа каҫӑ вырӑнтах юлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.